Ljudi moji, dobrodošli na ovaj Street Photography POV. Ne pitajte me ništa, apsolutno. Sony A7 IV, Sigma 70-200. Danas radimo Street Photography POV u sred aprila i kao da je vani, kao da je napolju decembar, a ne april, i to 21. Ne znam kada će ovaj video da izađe, da ga budem izeditovo. Obuo sam bele patike, čizme nisam mogao da nađem jer to smo već sve sklonili bili. Tako da ne pitajte me ništa. Gde, šta i kako. Nadam se da neće da mi bude klizavo. Ovo sam bukvalno morao da idem da fotografišam, ovako vreme nije bilo čak ni decembra kad sam hteo da bude. Tako da i GoPro i kamera su mi potpuno izloženi snegu. Ja se nadam da će da ostanu živi. Tako da obavezno bacite like na ovaj video da mi preživi sve ovo što sam danas poneo sa sobom. Ovo je neverovatno koliko pada. Ovo je neverovatno. Bukvalno ludnica. U sred aprila, ljudi moji, ovoliki sneg. Da li je ovo moguće? Mene neko zajebava. Fokus bukvalno ne zna gde bi išao ni sam od sebe koliko pada sneg ispred samog ekrana. Ja sam stao sad ovdje ispod nekog krova, jer ovo je nevjerovatno koliko pada. Znači, bukvalno ne mogu ni jednu fotku da uhvatim ono u potpunom fokusu koliko pada sneg. Baš ga je zapadao, vrate, kao da je sve decembra. Ljudi moji, srećan svima Božić koji slave. Ovo je neverovatno. Ovo ćemo jedan panning shot da uradimo sada nekog auta koji bude prolazio. Ok, možda izvučem nešto, ali sneg toliko pada da je ovo neverovatno. Znači, ja sam se ovdje sabio, ne znam ni da li da uopšte odlazim odavde negde. Da, ne mogu od snega, uopšte fokus ne mogu da napravim. Kako je ovo vreme, čajče? Moguće. Baš je sneg zapad, ovo je neverovatno. Šteta što je na ovom Porscheu sad ovdje, što je baš usporio i što je već bila gužva za semafor, ali probat ću možda da izvučem nešto, jer vidim da mi je u dobrom fokusu, samo što mnogo sneg pada i onda je baš zajebano da se išta uradi, tako da ono, GG unlucky. Samo bar malo da se smanji sneg, samo malo da se smanji, da prestane da pada ovoliko, pa ću onda da krenem da šetam tamo među one zgrade. Znam da sam ovdje odmah blizu gdje ja živim i da nije ništa nešto specijalno toliko zanimljivo, ali kako se zove, moram, jer nemam bukvalno gdje dok ja odem, da li će da stane ili neće, tako da ono, to nam je za danas. Mislim da ću ipak uspjeti da iskoristim bar nešto. Ovaj auto sam isto dobro uhvatio na par ovih frame-ova, samo što mi nije bio lepo kadriran, nije bila kompozicija baš najbolja. Ali ono, vidjet ćemo šta će biti kako. Sad moram brzo da vratim. Shutter speed i otvor blended, onog čoveka tamo na semaforu fotografišemo. To je bilo zanimljivo. Samo što opet kažem, mnogo snega ima i ne može ni da fokusira lepo. Inače, razmišljao sam se da li da uzmem 70 do 200 ili 24 do 70, ali onaj 24 do 70 Sigmin izlazi mi vani, kako se zove. Objektiv se izdužuje i onda sam se bojao da mi ne bi tamo unutra ušla negde ova, kao da bi mi sneg napadao unutra i to. Ali okej, nije loše. Pokušao sam sad ovdje par ovih auto uhvatim na samoj raskrsnici. Mnogo se bukvalno čuje, mnogo blješti, ne znam i da li je što u fokusu uopšte. Ićemo sad ovdje pravo od ovog Porschea. Sneg mi bukvalno usta pada. I mnogo mi je klizavo, zajebao sam se što sam uzao ove patike. Oba! Čovječe, evo, znači ne znam jel pada 10 minuta, obukao sam se za 2 minuta i izašao odmah vani. Ja ne znam da li sam uspeo za... Da li uspeo za 10 minuta ovoliko da napada ljudi, jel moguće ovo? Ja se nadam da na GoPro uopšte vidite šta radim. Jer ovo je stvarno unbelievable. Ja sam pun od snega, pogledajte kameru, mokra je komplet. Kompletno je mokra. Ovo je nevjerovatno. Ne znam ni šta radim, apsolutno, toliko sam iznenađen ovim vremenom da ne znam ni šta radim. Bukvalno tresem se ceo, koliko sam se žurio da se spakujem, da se obučem, to jest, to sam tada da kažem. Ništa spec, ova auta fotografišemo ovdje. Probat ćemo da navatamo neke ljude tamo pravo ako budu bili kao ono u pokretu ili s nekim kišobranima ili nešto. Pogledajte me ljudi, 21. april, pogledajte me. Pugalo jakna, rukavice, dve kape kačke da mi ne pada u oči. Stvarno neverovatno. Sad se malo krijem ispod ovih krovova čisto da mi ne bi kamera skroz bila mokra. Ipak znam da ne može ništa da se desi, ali ipak se kao bojimo, no. Nemam pojma. Imamo tamo još jednog prelepog Porschea, probat ću njega da fotografišem. Mnogo sneg pada, tako da čak i ove moving objekte, kao na primjer ovaj auto, koji bih htio da fotografišem, baš mi kvari fokus taj sneg koji pada. Što pogotovo tamo gdje sam htio da radim one panning shotove, jer vidjeli ste i sami da bukvalno pahuljice su se cele razmazale po samom ekranu, to jest po cijeloj fotografiji. Nemam pojma, bukvalno šljocam random. Probat ćemo ovog čovjeka sad ovdje da fotografišemo. Kad bude prošao. Malo bolja kompozicija, recimo ovdje kad bude prišao ovom autu. Vi ne vidite sad. Ne znam i da li je bio u fokusu, prezakasnio sam ga. Mislim da je u jednoj bio u fokusu. Probat ćemo da izvučemo nešto u editu. Ništa, nastavljam dalje, ima tamo one kako se zovu. Opet neki krovovi od one zgrade. Pa ću probati tamo opet malo da se uštekam, čisto da ne hodam svo vreme konstantno po snegu. GoPro, ali radi, brate. Ovo je nevjerovatno, ljudi. Ovo je nevjerovatno. Probat ćemo Porschea, moram odavde malo da se odaljim. Ja se izvinjam vam ako je sama tema ili ti lokacija gdje se nalazim i šta fotografišem nezanimljiva toliko. Ali meni je bila fora sama pojava, samim tim što pada ovoliki sneg i to na datum koji je trenutno. Da dođem da fotografišem bilo šta, jer ovo mora se iskoristiti. Ja sam ovo ljudi čekao celu zimu, radio sam ko konj i svaki dan kad je ovako bar malo počelo da pada, ja sam radio i nisam mogao. Bio sam na poslu dok je ovo padalo, sad konačno sam slobodan, nedelja je. Morao sam da idem vani, morao sam bukvalno da idem ovo da iskoristim. Ja sam apsolutno ceo mokar, ovdje ima nevjerovatnih modela Porschea, jeste da su svi pod snegom. Probat ćemo sad, sačekamo ovi ljudi da prođu. Ćemo onda da fotografira. Meni je na 5.0. Imam nešto mi je mračno, eto toliko sam se opet zamislio. Da ni ne vidim gdje sam ni šta radim. Ne može uopšte fokus da mi drži. Tamo da ga selektam. Ok, mislim da je ok ovo za sad. Ljudi me gledaju bukvalno u fazonu su ovaj lud. Ok, mislim da malo sporije pada. To jest malo manje količinski i malo sporije. Objektiv je za sad dobar, osim što mu je front glass element, ovo prvo staklo puno vode. To ako budem brisao, mislim da ću samo da sjebem stvar. Jer će da se samo još gore razmaže po staklu. Kamera mi je kompletno mokra, sve je mokro, komplet je mokra. Ovo je užas. Nisam znao da će ovoliko dugo konstantno da pada, da ne prestaje. Stvarno nevjerovatno, majke mi. Jel radi GoPro? Moram da proveravam GoPro na svake 2-3 minuta. Ne vidite ništa na ekranu, ja se izvinjavam. Nemam gdje da se nagnem više iza jer sam došao do zida, do samog kraja. Vidi ga, Porsche je mali. Stvarno je nevjerovatno koliko i dalje pada. Ja sam mislio da će ovo da pada 5 minuta, naišao neki zalutali oblak. Ovo bukvalno ne prestaje. Imamo 200 mm ovog Porschea crvenog tamo. E281 kroz 640. Mama. Imamo sad ovo dvoje što prolaze ovdje, kad bi skrenuli da idu ka levo tamo, da ima više svetlosti, bilo bi još zanimljivije. Ako sam uspio da uhvatim ovog čovjeka koji ulazi unutra s refleksijom, ogledalo malo je falilo. Ali ova kao u koraku kako ulazi unutra, mislim da će da bude dobra. Ovo je nevjerovatno koliko mi je kamera mokra, u životu nije bilo ovoliko mokra. Ekran je ceo mokar, ceo viewfinder, sve od ozgo, ceo objektiv i prednje staklo, sve je mokro, komplet ljudi. Zato se ne svaki toliko malo hodam pa se opet uštekam ovako negdje da mi se bar malo osuši, da ne budete full konstantno, non stop mokra. Bukvalno ne znam ni gdje bi išao, šta da fotografišem, gdje da idem. I dalje se nadam da će bar malo još da stane, da se smiri. Mislim, neka pada, to mi treba, ali ne onoliko jako. Mislim, sigurno je bolje nego malo prije kad sam krenuo, ali opet nije to dosta. Bukvalno ovo odjedanput ko grom iz vedra neba, snježna oluja, ja ne znam šta se dešava. Možda sam ovu devojku uspio da uhvatim s ovim crvenim kišobranom, jer apsolutno nema nigdje ljudi, nema nigdje nikog, jedina sam ja budala. Idem ovdje pravo, pošto vidim da je malo zaklonjeno. Čudo da mi se kamera opet još malo osuši. Ovo je full mokra, komplet mokra, ali moguće ovo. Kad bi sad ovdje prošao ovaj čovjek što je malo prije prošao, bilo bi dobra kompozicija. Eno ga. Zakasnio sam. Ovo je dobra kompozicija ovdje, sviđa mi se. Ovo sam čak nekad odavno fotografisao, ne znam da li sam radio i snimao video, street fotografi bio vi, ali znam da sam fotografisao ovdje. Evo ga voz. Nisam uspio ništa, jel da? Nešto skroz bez veze. Jedino ako se bude kropanjem moglo u editu srediti, ako nemam da ništa. Ok, sad je realno stvarno dosta se smanjio sneg. Samo što ja i dalje nemam pojma gdje bi išao. What the fuck, šta da radim, gdje idem? I ovaj kraj ovdje blizu mene gdje ja živim je baš ono nezanimljiv. Ima ova zgrada ogromna. Ali mi ona apsolutno nije nikakva fora, kao još pogotovo dok pada sneg. Mogu sam ekran da uključim da mi bude svetli, vidiš što sam zaboravio. Kad bi mogli jaknu da mi vidite koliko mi je mokra. Sve bi vam bilo jasno. Ne jedna ovako fotka čisto bez veze, arhitekture radi. Recimo ovako nešto. Mogu i s ove strane, ko su sam malo preo u zgradu sa refleksom u vodi, to jest u snegu na podu, na ovom asfaltu. Ovdje imamo jedan BMW zanimljiv. Ova kompozicija ispred nas sama od sebe je nekako mi zanimljiva jer ima puno ovog zelenog lišća i ovih nekih senki svakakih. Sneg se sad skoro pa potpuno smanjio, ne znam da li ću moći šta da navatam, jer ljudi nema nigde. Bilo bi zanimljivo kad bi bar ljudi hodali što više ono s kišobranima ili ovako ili onako. Ja mogu Mercedesa ovamo dole, gdje sneg pada. Ovako zanimljivo, nemam pojma. Evo ovamo neki čovjek koji prolazi ulicu. Ajde još neki frame, ovdje više ništa zanimljivo, već prelazi svome autu. A mislim sam bar nešto uspio, iako mi je mislim da je bio overexposed, bio sam previše, presvetlo mi je bilo. Imamo tamo još jednu ženu s kišobranom. Ok, mislim da će ovo da bude zanimljivo. Glavo. To sam sad došao sa druge strane one zgrade gdje sam malo prije bio. Motora ovdje možda. Da, sviđa mi se, samo sekunda. Malo još da podignem ISO. Ne znam jel vidite na ekranu šta radim, ovako nešto. I probat ću jednu još malo bliže. Ovako, iako ja to posle trebam u kropu da odradim, pa tako da ću ostaviti sebi mjesta ispod i iznad, da ga ima malo više. Ali opet sam ono kao u fazonu, samim tim što pada ovaj sneg, mislim da je već samo po sebi zanimljivo, evo već skoro pada, skoro prestaje, tako da ja ću nastaviti ovdje pravo, pa onda ka levo, polako da kao krećem kući. Smrzao sam se bukvalno ovako, a u glavi ću da eksplodiram jer imam dve kapuljače preko glave, znači uši mi brižde od vrućine. Ovo mi se sviđa ovdje ove zgrade, morat ću malo se odaljim. Znači nevjerovatno da je sneg pao, ljudi, 21. april, ponavljam ko zna koji put. Nevjerovatno. Inače objavio sam i story na Instagramu kao kako pada sneg kroz prozor i napisao, onu pesmu sam pustio Dan Martin, kao let it snow, let it snow, let it snow. Kao hello December, Merry Christmas. Bukvalno. Nevjerovatno. Kako dobro. I ljudi moji, evo ga, posle sunca dođe kiša, posle kiše dođe sunce, sneg prestaje i polako se sve budi. Odjedanput je toliko svetlo da je ovo nevjerovatno. Na shutter speeda ubrzamo malo. Fotografišemo ovaj park, nothing special. Probat ćemo njega da fotografišemo nekih 5.0. Pa ćemo samim tim ISO da stavimo na nekih 400. I onda ćemo moći se igramo sa shutter speedom otprilike ovako. Fokus mi daj. A sad za ovo bi trebao da koristim wide fokus ovako. Pa da on sam izabere sredinu i da bude sve što više u fokusu. A ja ću da vratim sebi nazad na ovaj spot M. Spot koji prati tracking. Možemo jedno ovako close up kao, samo ćemo tu morati da vratimo f2.8. Ne treba mi fokus, ne pravi manuel, ne treba mi zoom, recimo ovako nešto. Tu ćemo nađemo još neku granu koja je malo zanimljivija, recimo ova pošto je sama za sebe. Nemamo pozadini mnogo nabivenih drugih grana. Recimo ovako. Tako da okej, to je to, ništa, za sad idemo dalje. Izgleda da sad počela kiša da pada obična. Umjesto snega ili se samo ovo topi sa drveta pa pada? Nisam baš siguran. Ovaj park je ovdje baš lep. Sviđa mi se ova kompozicija trenutno, sad ćete da vidite. Bukvalno radimo zimski street photography POV u sred aprila. Moram skidam ove kapuljače, čeče, bolje čujem 30 puta, a i ne šuška mi toliko i nije mi vruće za glavu. Tako da ja srećen. Mislim da je sad skoro pa skroz prestalo da pada, meni je jakna komplet mokra, ne znam jel vidite. Probat ću posle kad budem odjavio video kad skinem GoPro da vam pokažem kakav sam. Ovo je haos. Ne, promašen fokus, zašto tracking ostao od prošli put? Nisam klikao ovdje joystick u sredini da mi napiše cancel tracking. Ali ova kompozicija mi se sviđa ovako, još kad bi na primjer čučnuo. Pazite ovo. Ajde, širite se samo malo, molim vas. Nemojte zajedno da idete jedan ispred drugog. E, to. Ok, odgled. Čovječe, ne mogu da verujem, evo sad je stalo i sad će da greje i sad će ovaj snijeg da nestane za pola sata spoda. Kao da nikad nije padao. Zato sam bukvalno usto, sedao sam na kompjuteru, ne znam šta sam radio, gledao neki video, editovo nešto, stvarno ne mogu se setim. Pogledam kroz prozor desno, ubi sneg. Skočio sam iste sekunde, šprint kroz kuću, oblačim se da bi našao kako se zove. Gde mi je kamera, gde mi je šta, brzo baterije rezervne, brzo GoPro na prsa, ovaj, nisam našao ni onaj na magnet, zavezao sam onaj na brzinu oko sebe. Samo izletao iz kuće. Ovaj Porsche ovdje mi se mnogo sviđa. Šteta samo što je ovaj ružan kamion pored njega. Probat ću da dođem ovako ovdje pa da isečemo ovaj kamion. Onda ćemo da imamo pozadinu samo Porschea, auta iza njega. Evo vam jedna ultra wide, iako nije to kompozicija koju želim. Kompozicija koju želim je još malo da dođem. Ljudi, nažalost, GoPro mi se pokvario, bukvalno, mislim pokvario. Stalno javlja kako mu je battery low i neće da mi snima. Još negdje tamo kad sam se približio onom Porscheu je prestao da snima. I ne znam, vidite moju jaknu, bukvalno samo je promenila boju, ali komplet je mokra. Što sam teo da kažem je to da jebi ga, izvinjavam se GoPro, stalno zebanci s njim. To malo sranje ću stvarno morati da menjam ono u bliskoj budućnosti što brže. Htio sam da kažem da onaj Porsche koji sam tamo fotografisao, mnogo sam našao dobre kompozicije. Evo sad dok ja pričam, već gledate fotografiju preko ekrana. Bukvalno sam tučno dole i uhvatio nerealno dobru refleksiju samog Porschea u onoj vodi i mokrom podu i njega. Tako da okej, posle toga ništa nisam pričao. Evo me, ovo je bukvalno Porsche zgrada, odmah tu pored sam primetio. Nego upravo zbog toga počeo da mi se gasi. Iskreno, dosta dugo izdržao, moguće da je negde malo ušla voda i onda da je gubio kontakt s baterijom. Vidjet ćemo kući šta ćemo da uradimo s tim. Inače, nadam se da ste uživali jedan veoma ludi street fotografi POV, to je ulična fotografija sa nekom nerealnom snežnom olujom. Videli ste i sami koliko je sneg padao, ja ne mogu da verujem što se desilo. Mislim da sam navato neke dobre fotke i da nisam, bilo je zabavno, tako da i ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, obavezno bacite like, ako ste novi, subscribeujte se. Zapratite me na Instagramu @kićoverofotografi, kao i uvek po običaju, sve fotografije će biti tamo, ne znam kada tačno, ali moja online galerija, tamo ćete imati sve. Mi se vidimo nekom drugom prilikom, hvala vam na gledanju. Ja sad odo kuće, se presvučujem, ja sam komplet mokar. Tako da vidimo se, ćao ljudi.